Cześć, witam Was gorąco z Bangkoku, jeszcze przez kilka dni z mojego mieszkania, właściwie z tarasu. Zapraszam Was dzisiaj, żebyście zobaczyli, jak wygląda budyniowe jabłko, czyli custard apple. Tak mi doradziliście w komentarzach na Facebooku, że to musi być ten owoc, bo tutaj oczywiście po angielsku sprzedawcy przy uliczni nie potrafili określić, jaka to jest nazwa. To jest owoc, który, kiedy nie jest zbyt mocno dojrzały, jest zielony. Mój chyba już właśnie jest dosyć mocno dojrzały, dlatego jest dosyć ciemny. A tak te kawałki, które wyglądają jak szyszka, moja przyjaciółka się śmieje, że ten owoc powinien się nazywać szyszunia. A tak, kiedy one nie są zbyt dojrzałe, to są właśnie zielone i ten czarny kolor jest tylko po prostu gdzieniegdzie na końcówkach. No i właśnie, zobaczmy teraz, jak wygląda w środku. Powinien mieć ten owoc takie czarne pestki i budyniowy, taki troszeczkę podobny do duriana, delikatny miąższ i faktycznie tak właśnie będzie wyglądać. Zaraz degustacja. Dodam jeszcze, że jest to owoc, który jest bogaty w błonnik, bogaty również w witaminę C i A oraz na przykład w miedź. O szczegółowych właściwościach napiszę na blogu, więc zapraszam serdecznie, możecie skorzystać z linku w opisie. A teraz spróbujmy, jak on smakuje, czy faktycznie jak budyń. Jest pyszny, jest bardzo słodki i rzeczywiście taki kremowy, budyniowy, ten miąższ jest taki bogaty, troszeczkę mięsisty, ale kiedy się go gryzie, są takie drobne kuleczki, tak jak w gruszkach. Podobno można z niego też robić desery, na przykład szejki. No ja myślę, że trudno dosyć jest go obrać, bo jednak tych pestek jest w nim sporo, ale smakuje fantastycznie, także polecam Wam gorąco. Jeśli macie możliwość, jak będziecie w Azji, to właśnie jabłko budyniowe sobie spróbujcie. No ja tymczasem będę próbowała pokonać cały owoc. Jeśli macie jakieś pytania, albo jeśli jedliście i chcecie się podzielić wrażeniami, piszcie w komentarzach, a może znacie jeszcze jakieś inne nazwy tego owocu. Zapraszam Was też gorąco na pozytywnakuchnia.pl po więcej filmików z przeglądem owoców egzotycznych oraz nie tylko i na dorota.in, gdzie możecie śledzić całą moją podróż, relacje z 3-miesięcznego wyjazdu do Azji. Dzięki Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.